Be, semangati kami aja be, kita yang kena dampak banjir mau menata kehidupan baru lagi be, kada usah diadu domba dengan pengusaha, dengan pemerintah, dan akan menjadi perpecahan yang begitu-begitu. Oke, ini orangnya gua tampilin juga fotonya, dan di postingannya dia juga ada postingannya Pak Jokowi, jadi ya tahu. Yang adu domba itu siapa, wal ai? Kada pernah damai namanya yang hak dengan yang batil tuh. Yang hak itu hak, yang batil itu batil. Mau pemerintah, mau pengusaha, mau rakyat, yang hak itu hak. Ini lucu pian merasa diadu domba. Jadi kalau nya melihat kerusakan, terus ada yang madahkan kerusakannya kayak itu, pian padahkan adu domba. Jadi mau pian apa? Oh iya, semangat korban banjir, terus nambang, terus aja ada korban, kayak itu kah? Ayolah, ayolah, pakai hati nurani. Kada mungkin tegabung nang hak lawan nang batil. Ulun ni kada peduli mau pejabatnya kah, mau pengusahanya kah, mau rakyatnya kah. Pian nang kaya ini, uma, keliat banar pian menjilat jadinya. Jangan dong. Katakan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Qulil haq walau kana murran. Pian kaya apa handak bersatu yang hak lawan yang batil itu? Kalau ulun salah, padahkan salah. Supaya kada terpecah belah, yang batil mengaku salah, lalu berubah, kaya itu, Paman. Paham? Insya Allah. Kada mungkin bersatu yang hak dengan yang batil.